ortalama 25 yılını uykuda geçiriyoruz. Yani hayatımızın en tatlı anları uykuda geçirdiğimiz anlar. Kimileri çok yorgun geçen bir günün ardından, kimi ise sağlık problemleri nedeniyle bazen horluyor. Ama horladığında hiç kabul etmiyor. Peki ama neden? İyi aman içinde bu hafta Galeri Ataköy misafirlerine sorduk. Kendi horlamamızı neden duymayız? İşte bakın ne cevaplar aldık. Horlar mısınız? Hayır. Hiç mi? Hayır, horlamam. Vallahi duruma göre olabilir. Ne zaman horladınız? İçki içtiğim zaman. Uyurken ne yaptığımı bilmiyorum. Horlar mısınız? Yok, artık horlamıyorum. Hayır, hiç. Hiç ve nefret ederim yani horlayanlardan. Horlayan zaten kabul etmez horladığını. Ben duymadım. Ben hiç horlamam. Bak cidden horlasam horladım derim. Bazen böyle puf puf diye yani. Eşinizi şikayet etmiyorum. Çok horluyorsun sen. Eşim yok sayılır. Biraz da eşimle ayrı kalmamızın nedeni horlama yüzünden. Sizin eşiniz horlar mı? Ah sorma. Sabaha kadar onun yüzünden uyuyamıyorum. Ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey. Uyandıramıyor musunuz? Uyandır, diyor, geri horluyor. Demesiyle geri horluyor. Şimdi kim horluyor? Didem horluyor. Didem Hanım horluyor musun? Asla horlamam. Hiç horlamam. Ben nasıl uyuduysam öyle kalkarım. Horlamam, horlayana da mani olmam. Teşekkür ederim. Onlar söylemiyorum kızım ne horladın? Hayır söylemiyor, horlamıyorum. Yani niye yanında horlamıyor diyeyim ki horluyor. Peki sizce neden kendi horlamamızı duymayız uykuda? Yani uykunun ağır olmasandır herhalde. Bilmiyorum, Allah vergisi herhalde. Öyle değil mi? Kendi horlamasına uyandığı oluyor mu? Onu hiç bilmiyorum işte. Ama ben çekiyorum. Daha önceden kık diye ses çıkarıyordum ama burun eti ameliyatı olduktan sonra Eşiniz şikayetçi mi? Horladığım zaman evet. Ne yapıyor? Bir şey yapmıyor, sabah söyleniyor. Uyandırıyorum, horlama diyorum ama 2 dakika sonra yine başlıyor. Salondan, yatak odasından duyuluyor diyeyim ya. Ne olur tepkiniz? Bir gitsin ya. Bir sabah olsa da kurtulsak ya falan derim herhalde kendi kendime. Horlayan birinden rahatsız olur musunuz? Uyandırır mı? Ya asla uyuyamam. Asla yani. Böyle bir şey mümkün değil. Çok kötü bir şey. Tahammül edemem herhalde. Uyandırır mısınız? Evet, o da beni uyandırıyor çünkü. Horlar mısınız? Hayır. Gözleriniz inanılmaz. Bizimkiler çok daha güzel. Kolay gelsin. Kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez o. Çeker giderim. Kafasına bir şey atabilirim. Yastık olan o kadar. Hayalim 3 kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu. Taliplerine duyurulur. 26 yaşında, horlamayan, çok prenses gibi uyuyan, işinde, gücünde, ekmeğinde, parasında. Ben evde kaldım. Nelerden vazgeçiyoruz bir düşünsene. Kırık kalpler üstüne kuruyoruz bir şeyi. Bu kalleşlik belki bana yakışmıyor ama sarı saçlarından sen suçlusun. Mesela annem çok horluyor. Diyorum çok horluyorsun anne, diyorum. Hiç farkında değilim, hiç horlamıyorum zannediyorum diyor. Boşanmam ama ayrı bir odaya çıkabilirim. Siz horluyorsunuz mesela ama duymuyorsunuz. Ama ben gerçekten horlamıyorum. Ya bu yalan söylüyor ya. Hayır ben be, asla horluyor. Peki kendi horlamamızı neden duymayız? Uyku esnasında iç kulağımız kendi horlamamızı algılar ancak beynimiz uyumaya devam etmemize izin verir. Çünkü beyin horlama kariyeri boyunca bu gürültüye alışmak zorunda kalmıştır. Bu yüzden horlamamızı kendimiz duymayız. Horlama gürültüsünde dünya rekoruysa 93 desibel.